ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯊꯪ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ, ꯀꯣꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ, ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯧꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯑꯉꯝꯇꯣꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯈꯥ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛ ꯆꯥꯏꯊꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ, ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ, ꯁꯪꯒꯣꯏ, ꯀꯩ ꯊꯝꯐꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯅ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯖꯩ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯨꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯏ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯦꯟꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ, ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯟꯊꯩ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯍꯪꯂꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯀ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯟꯅꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯉꯟꯇꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛ, ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯈꯛꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯅꯤ, ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯏꯔꯨꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯃ ꯆꯥꯏꯊ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯔꯝ ꯂꯩ꯫ ꯎꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯪ-ꯂꯪ ꯇꯔꯨ ꯏꯊꯦꯟ ꯊꯦꯜꯂꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯊꯈꯤꯕꯗ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯀꯨꯝꯐꯝ ꯃꯆꯥ 3-4 ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯛ ꯅꯥꯏꯍꯟ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯏꯔꯨꯖꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤꯖꯤꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯍꯤ ꯁꯝꯕꯥꯜ ꯂꯪꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯈꯣꯏꯔꯨꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛ ꯖꯝ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯖꯦꯡꯂꯛꯇ ꯊꯦꯡ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯅꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯉꯣꯝ ꯑꯉꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯨ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯁꯦ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯦꯝ ꯂꯩꯃ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯅꯤꯀꯣ, ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯥꯏꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯥ 3 ꯐꯥꯕꯀꯥꯟ ꯃꯥꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯨꯗꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯈꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃ ꯀꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕꯁꯨ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯉꯛꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨꯒꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯨ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯉꯛꯅꯣꯟ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯇꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯕꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯂꯩ ꯃꯆꯨꯗꯨ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯂꯛꯅꯩ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗꯀꯣ꯫ ꯆꯦꯡꯍꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯆꯣꯏ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯨꯝ ꯁꯟꯗꯣꯡ ꯁꯔꯥꯁꯟ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯤꯗꯕꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯌꯝ ꯂꯩ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯐꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯌꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤꯕ ꯇꯥꯂꯣꯏꯗꯣꯟ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯗꯨꯅ
Amuktang pena michana na yengjadri. Tawhaydi su takpirei. Ningthem changsim. Hemagi mamayda makhut yetna sokke tawrakhiba. Hema tung handuna. Nanay nubi ay changi thadok jadri. Srizu chana khutna sok phadiye. Ningthem nokladuna. Hema bu khudang paiduna. Mathada chingsinki. Hema inthokpasu ngamda. Mihul ting ting. Chinbalda ningsa mapi. Ningthem Hemagi phazabana ngauri. Nungshibana sumhadle. Mafamdudagi makhong thangdo u kauba mayakhide. Hemabu ngaiduna leiki. Mitfam choida. Taloi matabu yengjakhiba. Kaya charang nakhiba. Hema tawfam khangkhide. Ningthem nangsi onthoida. Amuk sumabuk ningda haraujaba. Numittuda phanek asengba hongdoklaba matung. Ningthem makhut makna. Maringjum lengyan pi lawthoktuna. Hema matungda nakna fam. Masam asangbado pi akangbaduna. Tapli tapli sana sana taithokpikhiba. Wasu yamna ngangki ningthem numitto. Hema tawatamaktai khumngamde. Ikai khibana muktoiba. Nungthilda nangi sana sangaida ay lenglaki. Aybu ngairamuko. Tawhaydene Srijot. Abok rimbi hoy khangkhradi. Kaishu kaidene atonbi. Ichim sijasingna ukhradi. Nanaybusu. Aina lumbra. Mahoyna henbra do. Srijot na hili. Pumnamaktagidi. Adu oirabadi. Aybu ngairamu. Sanayathang. Numidang. Hemana Srijot magi thogal phanglaba. Manakta lenglakpa ngaingamde. Fongna taklam. Srijot do hek hek. Huranduna. Niyom lana. Nungthil ayuk matam khangda. Hemagi sangaida lengsinbiki. Hemana seva phangjaki. Mabu pumhen hena. Mayamdagi luna chana tawbiba. Machim sijasingna. Kaya kalak nakhibano matam ado. Atiyadagi. Ayingba. Matang chadaba nunglik marik marik na. Masada thenglakpa. Hemagyan lai. Ontho ida aibo. Kanadaba sing asida. Ningsing ningsing leibase. Yamna phatre. Ningthem nangtani. Aina kauthoklage ko. Oiningba oisanu. Nanaktadi minay nubi oina phau ay hanjilloy ko. Chenghi luisaba hauki. Phanik hongdoklaga. Ising pun ama segada yepcha. Masam asangbadu thado. Phirup na makokta kupsinja. Sanggay maikay panglai. Manay ama loina duna. Chatphamdi thokpani. Adubu kaday. Kuray laymana khangdaba nate. Adubu tawge na tawi. Macha paribu hemagi matung ilhaningi. Luna laptag. Manay nubi karanadi. Hemabu sumsena hanbani. Nga ida ko khomdon binangse. Pari su chaithage haina. Sana pukri achawa romda gam gam lakpani. Lambidu khara lapi haina. Asongba mongsong ama pausenduna. Aduk chawi angom konung ase. Mafam amadagi amada lengbada matam kuina changnabani. Mongsongdagi phaudorakpada. Tumin lakjaribi hemadi khangpre khangledo. Hoy ma! Karino! Pari su khangi. Hemagi segada yeblakpa isingpon nanthaduna leimaida juai. Masung takre. Khonjel adu kanagino haibasu pari na phakre. Sakudrasu khangle. Hema firup khumlami. Natumta nangdi. Hema khumde. Pun akaiba duda ye mamay leithoki. Phido jingkhatuna. Ayuk anganbada laija ayingbana chaitharakpagi. Ingli su. Pari ngay hak munna yenglamba. Mamay sat leithok. Nanay yawda chatphadene nangbo. Nahan kaisu natumta. Adum chatbra ha. Ahoy. Lamhenbi. Niyam natene. Imalay mana. Itomta chatlo na takpi. Aigi apokpi na bo. Ahoy. Adu oirasu. Narak mongsong mayam lan basidi. Nang se ki kasu khangdene kumanjano. Nang se ki re aidi. Kibiyo haidiye. Chinthaktaga su khumine mase. Hema kishu haida chatpa hauki. Pari thasada. Tungyandu yenghawi. Tamaidu loina kupsindrasu yaine. Nang amago. Adum chatpada lin kang netsinduna na thwai thaba soidraban. Yengbiro. Pulap khumjindrasu. Namit anidudi phatlune. Hema gam. Taningdre matagum ayoki. Ma khanglibra, khangdribra. Pari na mamay leiduna. Handuna lag.
laptak matung inare. Hema mana sangai yaukhre khanglakanda pari pukri tamna muk khongsanki. Khuman chanu sangai nungda ngasidi isaw macha ama hanjin hanjin ikaiba nangle. Aduga chairakpa ka susai masabi sunattaba mana. Ngarak sunamduna chak pizaba. Yam ngamdawri masi angom hingchabasi. Kaya nga kung yamba magi ngarangi matawdudi. Kibana aidi. Ngarangi ahingi ningay ado angomgi maray na ngamkrabani. Hema may tikre. May kumahangdok lagi chab yung nalip pari na manaktang ngek ningkang pamlamba. May de hangdok chaw kaide. Adubo chaka inilip kibadudi hema na yaningdi. Nang na chaba yaroy haina nasagi arimbado nahanmok mun kibaday. Aduga nang na amuk chaw hayraga ay na chagadaba na dine angom hingchaba. Adubo kibagi tap chakluk mundo na mamay laythok chazarage hanggat kiba hema na ngarang numidangda. Matom ta chak chazakibani. Angom baduna manakta phamsin ngay duna yeng chaw na laythok kiba. Chakre chakluk adu loire khanglaga angom ba haugatuna thawoida chatki. Adugi sauning duna layriba hema ni kharasu ikairi. Pukri halakpada hena ikaikre. Panik apabaduda pari na yengkibra achet akum okhrabra. Hayeng dine panik athaba setkani. Lumdunaga yenglamladi ma loiredana. Hay khuman chanu khalhaidaba wakhaldi tawnuko. Hingchaba oijarasu angam tonse adugumba michopadi natteko. Pari hanjilai mafi homkre. Masamdusu ichot-chotna lingjum waida jum le. Haizo mama hongdokle purit saikakpa amane. Kurum tongda chakhom mangda jangsin. Matheldo ani na yaniko. Lamga helam. Nang singa sidi khangani kumanjan. Hema sauning khraduna makhol thokna cheng chamjai. Pari nokladuna. Hai, shahum nai nagasil pangin hai. Ishawga yam langi ni noi kumanse. Hema chatpi kronang da hingchaba hainingi chak thongphamsu khangdre. Mamai bu khumnaba hotnadra mai chapu uyanbu senagadra. Pari na ensang semsilei kainege inaktada phamsilei. Matawdo hainadre khanglaboi. Pari phamlamba phando laptak chingthokduna. Aina semlibasida thongdoniko. Kari chaningi nangdi. Ha. Khumde pari hera nanung kanbi nang khanganidana. Laknaba nungayba ama oikre pari gi maphamda tolabidugi matawdo. Marol si phasana thokhanbiraga khumanda halhankige. Aphaba amadi tawbikige kongyambana lepi. Thawoidana. Nahoi kumandine. Yen bujai hainai ha. Nang su chabra do kumanjano. Khumlakte. Pari lepte. Cha male. Khumdene mase. Hai, yen jabi. Chazade kaiso. Chai hainai da. Nang su charamni. Kuman loina chai hai. Chazade ikhot. Uchek su chai hai. Luza dene noi kuman se yamna. Hema tawramba mathau lepkre. Itha thazada sao khibana muktoiba. Noi angomdi lin chai haine. Pari nokningbana mataw manda khatnaba halakpaduda. Sungnok nokta haike. Noi na charaga ekhoida taisinba. Noi kuman se yam ngamiko. Noi dine sendrang phau pharaga maida loraga chai hai. Angom dine nga phabada yaurakpa hangoi phau chai hai. Kamaina hangoi bu chadoiba. Akhoi angomde. Chakmaida ngali haine noi angomde. Oh, haukre. Angom aina nangsu nongma nangbu pizabi. Hema paithoi. Wazari khangduna mabuk ningdu khara nungai hanbige parina khanbani. Nasu nazari. Thabaksu lepu yade haiduna. Ngahak tumin leinei. Hema na semlamba manama singdo munki parina hekta. Aduga mana sembadu pishinduna. Si damak thongu lamhenbi. Hema thong loigum mataw na phet leithoi. Namit ani du di phatlu haikidro. Pulap kupsin shor phunduna wantharaga angom maral siram dawri nangama. Phi apabane loina uzai aiha. Hai, nang chinthakte yam khumine. Ai kaiso haizadeda. Amukasu khumine. Himalay ma haidoklaga nangne loi thahan biniko.
Hema murum murum. Sugunuda leizarurage aida. Pari tahawi nokthoraktuna. Sugunusi kadaida lei khangjabrane nangbo? Khangjai. Kadaida lei adudi? Ha? Langthabal manakta lei hai. Sugunusi bo? Kanana takpi adumadi nangonda? Aigi thagoina hai. Thagoi haidi kana? Hema khumlaktre. Pari hanagi magi phampham duromda jangsen khiduna. Tumin phamduna somle. Fana kuinagi matung. Hema phirup nungdagi. Phalap yenglami. Leitre khaluri male. Leirambaduda maido satlei sinki. Kaishu tawzadaba saduna leishinaki. Haina dresu khangi. Matudo pari naso. Adubu ensang mathel henjin khitra kiraduna. Kuman tumin mingambi siza amanbi si sangjari Aibu lona lona adumaina nang yenglakan. Hema khumde. Yengning yengzabana jade. Kiduna yengbani hingchaba. Puknungda khumi. Khalibado hela nattaba ningthau majaduna uraboy. Nang aibu mingaw amadi kauningba maliko. Ha Hema? Khumde. Angom hingchaba kaina aibu kauningbra do? Ha? Hema, kaino. Machil na thok na hingchaba hairurabra mabo. Uyan chapu otlamba khanglep lepi. Pari nokhi nokhi. Pahamladi kauzawni hingchaba hain. Yabige aiha. Hema, taning laktraduna tapna hairei. Lengthok pikro. Aibo? Hingchaba kauraga hayo. Chatpiki. Aibo loi thahanbige khanbi male. Sugunu phau masak khangdaba nangna kadaidagi loinone? Langthabalda leiyana haijakre. Leite. Langthabaldi sidani. Sugununa aada. Thagoidi oidaba haide aingonda. Oh, aidi oidaba haisiro. Haibi male. Nachindo pangkum kumnune nangbo? Khumlaktre. Pari tapna hogatki. Ensang masing helamlaba ngasise. Ensang mathil pumba ngarang inget tawbadawna ingani ko aina. Hema paithoi pari thokre. Ngahaki matung Hema hana koilei yenglami. Gyan tana phirup hangtoi. Ipa paba phin. Masak adu pari na mami sami nak yettagi ukhrabra. Urabasu sakti loshin pham khangba natte. Hema chaning tana ningsama pi hondokche. Kaino mabu machil pungkhum khumkhibra. Jaba nangnani chingan bi tahanbiba. Noi angomna kayam pharadana. Aikhoibu yen uchek chaba kaina. Lin chaba singse. Numittudagi parina chak enkhini kirubana. Maraidumasu angomna ngamki. Mathel ahumtani thongkiba. Kayadi wai sangle Hema madi. Aina natte. Hingchabagi apambani. Maralni mayumni. Mana saidangbini. Mapuna pamba tawbibatai. Kuidredana mana sida leidobasu. Hema ungduna muk leiki. Kadaida chatni aibo. Chatpham hanjin phamsu leiti ko aigide. Chatke so haidokluri. Wadawrida aide. Kamdawni. WakhaL khana morok metli. Pari luk haba changkre. Hana gumna Hema di magi ka macha manungduda. Pari na horabna. Ensang uktre laune kuman chanu. Amukta laune. Haukrene nangi nga thongbase ngasidi. Hema changla aga. Ensang hapjay. Ras lilada potloi setpi singna maikhum khumbagum. Masu inaphina makok punna kupsilibani. Yengningdi haijakibani tukatchaina chebikhiba. Isak asi kongyamba mitmangduda shungut utpiru. Simak Hemana khanki. Parigi mamaidusu nongkhatna. Amuktasu Hema manadi yenglakte. Nakaldagi uzaba. Nakcheptagi yenglubatani. Aduna parigi masaksu mana phazana loshinpham khangba natte. Nangna yengde aishu yengloi hei angom haina khanki. Aduna paridi maikhum uppagi mathau tade. Hei singida isak shungyeng yengda thaugal tawida kuman chanu nangdi khanki. Ensang haplamlaga thokige tawbada. Nangi saruk leijari bro. Nga macha ani khakni thongkiba. Ama aina chathokre. Ama so hapdoglakle. Leijai aigi. Kadai. Utlu yengbige. Leijai. Hema thoki
Pari leisu leita haptokla'ini. Chathokani. Nanung kanbi nangi nga saru. Hek chathoi. Loiraga nungaibide. Adum khara yanaki. Pari do hemado mukwan tharakladi mama mapa. Mayambana mabo loi soidana tharani. Thabum ama haina kibani. Hankidau su kuizadre haina. Adum phazana loina birage warepi. Hema luk haba loiraga. Fisa sangda chatke mafi hongli. Kamachagi thongjinda pari lepladuna. Nangbu pisa sangda khongsan dauro. Ahoy. Chatkidringaine. Kazau romda mukta changla muko. Phagani. Pari kazauda ngaiduna le. Hema thongjinda lepe khanglai. Changlaklo dana laglade. Hema hangoina magi kachelduda changsinduna lepjai. Pari hema bu yeng. Phi sabado ngasidi chatlanuko. Khumde. Taribro nangbo. Ahoy. Phare phare. Pari kadagi thokki. Hema sigi oire aibu mathau leita kaubiriba. Chatkani nathau natte. Machem anigi phanek loigadawrabani. Ngasi loisinge ningi prap lai. Pari do thongjinda lepami. Hema hek thaiduna chatkibasu nungaita. Magi kachilduromda hanjinna changsinke. Pari thongdagi makok lisin nokladuna. Nang aphau yam sare ko khumanjanu. Aina di helakani ado. Hotnajo. Sendrang chabi. Kari hangoi chaba haina handuna launing. Pari hainingba haizauna. Tarage gum ngaiduna le. Hema machi lengde. Tumu ko ngayak. Ipu maibana pe na tumhaloi. Yadradine. Tumlamdradi. Angom hingchaba changaga. Hum sumbini maikumbi. Thongdunga sinki. Hema kainone. Hingchabasi pungon olin. Lai tin thawai tungsin khrabra. Changsin khrabra mi pairu redo. Thonglom dalai. Thong namlu. Karino hangba yade. Pari na mapalomdagi. Khonjel hauna laurai. Tumdribo. Thongdu mapaldagi puna pale ko. Athuba leiradi engonda hayu. Natradi tumu. Hema sauningna thongduda khubak machaduna bak tha. Sugunu yauni he. Hingcha ko chaba angom papilin jaba nangko. Phanamagi phamungsi shokloi khanglasu. Hema somwarak shum uithara. Kaino ngahak phambadi yaidana. Matomta kina phamung machiduda kakhatuna phami. Masa tumpak tasin. Phamung mataiduda naptuna. Aduga mayairom yausinki. Makokdo masado. Kitangdagi pulap ngathaki. Khong nama sidi tingthokeda. Namadagi ani. Uirum tumthabadi yade khanki. Adubu isi na tumthaduna leiramle. Pari na pung ani muki matung tapna thong hangdok changlakpadadi. Chep na hiplami mai khumphi hangdok lamde. Pari naksena lepi. Hekso hantoi. Karino aina tauriba. Munna yenglubaga yaba nate. Adubu tauroi yade dagi. Hemagi mai khumdurumda mangak nun tha yenglure. Mamai nakal amatani uba. Phido haigatlasira. Khangloi tumlibin. Mamai nakal amanadi mai khumse nansili. Kaidawba aibo. Makhutna tapna lamlak sahum naihanda hei singna angomba mana ningsa sordi nungaina honja sanugum. Hemagi phido khasik khak haigat pige tawi. Jinbal thakha umsin leiram libi ukre taba umsin. Ukhigum taureda jinbal sibo aibo. Bishum ani shukna pari. Hema mitlu ani khangpang panglai. Makhutna magi maikhum paiba pari gi makhutto sat kanthorei. Kina phamung kachinda tasinduna phamki. Pari da yengba ngamda mamai ani makhuda upsin. Pari mataudu lana khalamladra haina haifam khangda. Ai sum ningsa honbado warani na. Aigido chatpikro nangda. Hemana makhol nikli hairakpani. Pari asingbadi haininglami. Adubu hemadu kikre khangladuna hairap chathok. Ai shoikre hema. Khumde. Kaplibra nangbo. Ikhang khangkre. Kaidawri hema. Khumde. Pari munna yenglami. Aduga kaishu haida kadagi thoki. Hema ikan kanada
Kadudagi thuna thok magi ka machaduromda chensinki parina laptak yenghawi soikrabra mabo haihori angomba mityengna asimatangdi ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯒꯅꯨ Sakudabi no purtan tha saglot pi khongji makhol angom nangita oikhraboido